kepathe. Athe ne monit, ne party chot nangji, lapen ne party amonit chot nangji Karbi Anglong pulo tangte pu abangsi anuttin aning matharong. Apotsi pini kachesong karjap, kachesong karjap khei aphan keklem atum le pini council anghoi along ta jongsi ingine pulo tangte kachesong klangkle pin, plengple pin, burbe pin atumsi pini council anghoi along AC arlo chidu chot chot atumsi mo apor ne council along pangni lo komante. Alam ke klardak alam. Tame ilitum angbongsi laso abangke chepamang huret. O inut bak jongsi pini chesong lo pini election kethur aphan hala kechengsi akoi kipi kejoi nai ke hala lo. O lake election kethur aphan ke. O lake chepahai aphan e pu. Ahok hak jongsi komane abang pu jongsi chesong pulo tangte kachesong det chepaduk nai, klem nai pu atum kamatha pulo tangte lason abang pu atum si pini council along ingine pini matuno kangni lang ke. Mane chesongse pin, klemkle pin pen komane AC chidu chot. Nahok pirthe checharunde pin atum abang election kethur halaso abangsi kenangji. Lasi ajahak alam abangke neli thurji pu aphan alam neli kipu kali, amut pi alam abangke non kedamtang an ajahak khei along abangke non ilitum kapangthek nai abangke keklem kedam akengkam ko-an chokchokche, ko-an le ma lele hala abangsi pangthek nangpo. Pini ilitum Litsong Rongphar keklem kopilo, Angtong Ingti Kathar keklem kopilo, halaso abang ilitum kapangthek nai kali, itum kapangthek nai abangke khei akesung, Karbi atum akesung kopilo. Halaso kesung helo itum aparty lo, halaso kesung helo itum asong lo, halaso kesung helo itum aflex lo, aflag lo. Halaso along abangsi arjap nai, halaso along abangsi chetu nai abang. Pini ahemphu, neli kali pu ahemphu. Nelitum ahemphu kali, chipu arlo. Karchak ekthe apot ma kali, ke-un-e apot ma kali, kaphere ma kali.